Alors, c'est vrai qu'il y a plus de ronflement chez les gens qui sont en surpoids. Mais le ronflement, ça peut être lié à une forme de la mâchoire, une mâchoire qui est un petit peu en arrière, à la taille de la langue, une langue qui va être plus grosse, plus dodue, qui va tomber plus facilement en arrière. Ça peut être lié à la position, où il y a plus de ronflement en général sur le dos que sur le côté, ou les muscles de la parapharyngie qui se relâchent un peu plus pendant le sommeil. Donc il y a des facteurs anatomiques, génétiques qui peuvent influencer le ronflement en dehors du surpoids.